tšau . Kuna mul on täna viimane vaba päev ja lapsed on ka lasteaias , siis ma mõtlesin , et ma vastan teie küsimustele , mis te eelmise aasta oktoobris mul küsisite . minult ja minu häält tähendab . et esialgu oli plaanis siis niimoodi , et me mõlemad vastame küsimustele . aga kuna mu õde keeldus , siis ma teen seda üksinda , vähemalt on tehtud . kindlasti keegi nüüd küsib , et miks ta keeldus , ma ei oska sellele põhjust öelda , järelikult ta ehk kardab tähelepanu . vist . igatahes , sellest on tükk aega möödas , kui ma selle postituse tegin ja mul tegelikult siiralt kahju , et ma olen lubanud vastata , et ma olen viivitanud , aga lihtsalt ma olen laisk inimene . nagu te näete , mul jälle pikendused küljes . ma olen lihtsalt nii siiralt tänulik kõigile , kes kirjutasid nii ilusaid asju ja nendele , kes nii ilusaid asju ei kirjutanud võib-olla . et mul endal on lihtsalt nende juustega kompleks . mul on juba sünnist saadik lokkis juuksed , mind on väikesena , kui ma väike olin , siis mind noriti nende lokkide pärast ja ehk võib-olla sellepärast mulle ei meeldigi enda peegelpilt , kui ma peeglisse vaatan . või on siis mul lihtsalt see teistsugusemad iluideaalid . aga ma vastaksin teie küsimustele , nii palju kui mul telefonil mälu on , see on juba ma ei tea mitmes kord , kui ma üritan videot teha . ja eks näis siis , mis saab . nii , alustame . Deniss Erg küsib , kas vahel tahaksid Tallinnast mujale ka kolida ? ma tahaksingi Tallinnast ära kolida , aga asjaolude sunnil ma pean elama siin hetkel . see tähendab siis seda , et siin saab kiiresti tööle , kui sa väga tahad . ma ei mõtle , et mul mingit erilist laia valikut oleks , et ma saan valida , kuhu ma tahan või mida ma tahan teha . aga selles mõttes , et kui sul on kiiresti tööd vaja ja sulle sobib tavaline lihtne amet , siis sa saad sinna , kui sa tahad . Teiseks on see , et siin on kõik asjad , tähtsad asutused on käe-jala ulatuses . apteek on esmaspäevast pühapäevani lahti . toidupoed on hiliste kellaaegadel lahti . minu jaoks on eriti oluline apteek . maal näiteks ma tean , et enamus kohtades on esmaspäevast reedeni , nädalavahetusel on täiesti kinni . et ongi need kaks olulist punkti . või no tegelikult võib nad üheks ka võtta , et kõik olulised asutused on käe-jala ulatuses . aga kui neid arvesse mitte võtta , siis on maal elu tunduvalt parem . jah . kas linnakera häirib , pole või oled harjunud ? no ma olen sellega harjunud ja ega siin erilist mingit kära ei ole , muidugi on siin rohkem kära kui maal elades , aga inimene harjub üldiselt kõigega . mis sind ajendas Tallinnasse kolima ? võib-olla esimeseks punktiks tooks naabrid , kellest ma olen oma blogis kirjutanud . Nad terroriseerisid meid iga jumala päev . Ma ei mäleta , et oleks möödunud ühtegi päeva , kui nad vähemalt üks naabritest ehk mees siis ei oleks mitte midagi meile öelnud . ja kuna me olime suht noored , me olime 18-19 , me olime sellised just kodust välja kolinud , me ei olnud ka sellised , kes paneks oma rusikat käiku ja näiteks nüüd millist jõudu me omame . minule näiteks üldse ei meeldi kaklused ega vägivald ega midagi sellist , mulle meeldib , kui inimesed lahendavad sõnadega probleeme . aga kuna nende inimestega polnud võimalust rääkida , mis on eriti naljakas , sest naine on sotsiaaltöötaja , ma ei tea , kas ta praegu ka töötab koolis või mitte . Nendega ei olnud võimalust rääkida . kusjuures nüüd , kui ma mõtlen , et see naine töötab sotsiaaltöötajana , siis mulle meenub üks seik , kus ta öösel pani mingite noortega pidu meie all , noh , nad elasid meie all , pani pidu seal onju , mees tal kodus polnud , naine pani pidu seal ja siis ma kuulen öösel , keegi taob vastu põrandat , ehk siis nemad tagusid all vastu enda lage harjaga . ja siis ma läksin akna peale , mõtlesin , mis toimub nagu , et kell oli vist mingi 2 või 3 öösel . ja siis ma lähen akna peale , seesamune naine , kes töötab sotsiaaltöötajana , ta karjus seal .
ütles kuradi värdi , et mida te vahite ja näitas keskmist sõrme , siis mul oli nagu , et kas selline tegeleb tõesti lastega . nojah , seal oli igasuguseid erinevaid asju juhtus , millest ma tegelikult ei taha eriti rääkida , see on sihuke eluperiood , mis on siiamaani meeles , mis on oma jäljed jätnud . ja millega ei olegi nagu võimalust lõpparvet teha mitte kunagi , ma arvan . kas endiselt tegeled kaalu langetamisega või oled juba jõudnud soovitud kaaluni ? no ütleme nii , et soovitud kaal on käes . noh , pluss tahaks veel paar kilo , aga see ei ole minu jaoks praegu hetkel mingi prioriteet . Kaalu langetamisega , no kindlasti ma ei söö enam nii palju rämpsu nagu kunagi , kindlasti ma liigun palju rohkem , sest mu töö on juba selline , ma lihtsalt kõnnin päris palju . lisaks praegu on nii ilusad ilmad , ma käin peale tööd või siis vabadel päevadel ma käin metsas jalutamas , see , et ma ei suuda jumala hoida . ja tegelikult lastega elu ongi tegelikult aktiivne . sa mängid nendega , sa jooksed neil järgi , sa mis iganes . et minu liikumine on palju rohkem arenenud , kui see oli kunagi . mis on toit , mida soovitaksid kõigile hommikusöögiks süüa ? no ma ise teen , kui on kiire või ma olen laisk , ma ei viitsi mitte midagi suuremat teha , siis ma teen munaputru . munaputru . klopsid munad kokku , seal segad ära pudruks ja siis ma tükeldan värsket tomatit või kurki sisse . ja ma saan sellest kõhu täis . ja aitäh sulle , Teini , et sa küsisid mult . ma olen sind Instagramis jälginud , sa tundud ülilahe tšikk olevat ja ma loodan , et me saame kunagi rohkem tuttavaks . keegi Kelly K küsib , mis on teil ühist ja mis erinevat , see on siis minul ja mujal . et ühist , ma ei teagi , ma ei tea , kui paljud teist teavad , et minul ja mujal on üks ema , aga erinev isa . et ühist meil võib-olla väga palju ei olegi . noh , mul on üks päris vend ja üks poolõde ehk Kätlin . ja tegelikult on üsna kummaline , et mul ei ole nendega kunagi eriti olnud mingeid lähedasi õe-venna suhteid , see tähendab siis seda , et mul on vend , kes oma tegudega ei hiilga . ja mul on õde , kellega mul ei ole nagu selliseid lähedasi suhteid , samuti vennaga . aga samas ma ei saa päris öelda , et nad ei oleks nagu õe või venna eest mulle , sest lapsepõlves olid nad ikka mängukaaslased ja mul ei olnud üldse sellist tühja tunnet , et ma oleks nüüd üksik laps . samas ma ei virise ka sellele , et mul on õde vend , aga mingeid erilisi suhteid meil pole , sest mõnel ei ole üldse õde vend ja nad väga tahavad seda . kui tihti näete üksteist või suhtlete ? no kuna ta elab Tallinnas , siis ma ei tea , selle kohta , et ta elab Tallinnas , me näeme üsna vähe . suhtleme Facebookis pea igapäevaselt , kui midagi vaja küsida on või niisama lobiseme . aga jah , enamus ajast me nagu nääkleme või tülitseme , sest meil on nii erinevad maailmapildid . meil on nii erinevad maailmavaated ja arvamused elust ja sellest , mis on õige ja mis on vale . mis teile koos teha meeldib ? no ma ei tea . võib-olla jalutada siis või ? ma ei oska mitte midagi kindlat välja tuua kahjuks . siin on üks küsimus mu ajal , et mis ta minu blogist arvab . ma ei tea seda , teda ei ole siin . mis sa arvad sellest , et Jane nii noored lapsed sai ? samuti ma ei tea . kas see , et Jane lapsed sai , on teie suhtlust muutnud ? no see oli temalt küsitud , aga ma võin ise ka vastata , et see on muutnud kindlasti . ma ei tea veel , no ütleme nii , et me suhtleme vähem  kui mul lapsi ei oleks , ma elaksin kodus , ilmselt tema elaks ka ja me suhtleks rohkem , me tülitseks rohkem , me kakleks rohkem , me võib-olla saaks veel paremini läbi , ma ei tea seda . mis sa Jane mehest arvad ? nojah , mis ta ikka arvab . millega sinu õde tegeleb ? ta käib hetkel tööl . ja see ongi ainus tegevus . kas usaldate teineteist täielikult ? ei . kas sinu lapsed kasvavad nagu paljud lapsed tänapäeval , ainult viinerite ja võisaiade peal ? no ma ei tea .
päris viinerite ja võisajade peal ei kasva, et nad ikka söövad korralikku toitu, aga ma ei keela, kui mul on viineri pakk kodus ja laps tahab võtta sealt viinerit, siis ma ei keela seda. Et ma ei näe selles mitte midagi imelikku, kui lapsed või saiu või viinerit söövad. Võibolla oleks see natuke veider, kui hommiku, lõuna ja õhtusegiks on viinerid ja võisajad. Aga ma mõtlen sellele, et paljud ei saa üldse sedagi lubada. Et mõne jaoks on see ainuke toit võibolla. Kunagi ei tea. Jõudu ja jaksu teile mõlemale. Aitäh! Blogi on mõnus ja loen tihti, aga võiksid rohkem toitumisest ja trennist kirjutada. Aitäh sulle nende ilusate sõnadest, aga ma ei tea, see toitumine minu jaoks, ma ei toitu täiesti tervislikult ja ma ei ütle, et ma nüüd sööksin ka seda, mida ma ise tahan. Aga see toitumine on minu jaoks nii tavaline juba, et mul ei ole sellest midagi erilist kirjutada. Trennist, no mul on väike plaan hakata tegema trenni, minna jõusaali. Et ma ei taha sellest hetkel kirjutada, sest ma olen ennemgi kirjutanud, et oi, hakkasin nüüd trenni tegema ja siis on 1-2 päeva ja juba on jälle läbi. Et noh, kui see kuskile viib edasi, võibolla siis, kui vanad olid pojad, kui hakkasid andma kohu piima või jogurtit. Ma ei kujuta ette. Ma tean, et aastased olid need kindlasti. Aga rohkem ma ei tea. Ma ei mäleta ausalt öeldes. Jane õde, kas sul polegi olnud mees? Tal on mees olnud. Ma tean, et vähemalt 2 või 3 tükki. Aga lihtsalt, nojah, siin tulebki see mängu, et kui Facebookis pole kuulutanud, siis pole olnud. Nii, kui vanad on su pojad? 2 ja 4. Mis sa arvad, kas tuleb veel perelisa? Kindlasti tuleb. Ja mainiks niisama ära, mitte paha pärast, et palun ära kirjuta enam, et sul olid munad kurgus. See kõlab nagu sul oleks mehe sugu elundid kurgus olnud. Anna andeks, ma enam nii ei tee. Kui palju Raimond räägib? No ütleme nii, et 2-aastase kohta räägib ta vähe. Aga samas Hendrik oli 2-aastane, ta ainult podises põhimõtteliselt. Ja 3-aastasena ta rääkis niimoodi, et ma ei juundunud teda äragi kuulata. Ja nüüd 4-aastasena ta räägib veel rohkem nii, ma ei jõua enam rohkemgi ära kuulata teda. Et see tuleb, ma ei tea, Hendrikult tuli see nii järsku kuidagi, see rääkima hakkamine. No Raimond ka viimasel ajal ütleb päris palju uusi sõnu, et eks näis. Kui vana oled? 22. Kui vana olid teise lapse sündides? Kes seda mäletab? See oli ju 2 aastat. Issa kui piili. Ma vist olin 20, ma pakun. Jah, 20. Kas sa oled mõelnud vahel sellele, et ei oleks pidanud nii noored lapsed saama ja oleks võinud veel oodata ja enda elu järje peale saada, kuhul lõpetada, sobiv töö leida, tööl käia ja siis alles? Ma ei tea, no ma mõtlen, et miks ma ikka mõtlen, et kas oleks või poleks, ei tee mitte midagi olematuks. Et kindlast oleks või midagi teisiti teha. Aga ma ei mõtle sellele. Koolis ma käin hetkel, laste kõrvalt täiesti teostatav, tööl käimine samuti. Ma ei tea, ma ei näe, et lapsed oleks mingi suur takistus elus, et sa ei saaks teha midagi, mida sa tõsiselt tahad. Kas Keit on su tõeline armastus või oled veel kedagi armastanud nii? Et kus juures ma ei ole kedagi teist niimoodi armastanud? Keiduga me oleme koos olnud 6 aastat. Järgmine kuu saab ja see on mis kõige pikem suhega olnud. Ennem Keit oli mul ka üks suhe, aga see oli vist mingi aasta või vähem isegi, ma ei mäleta seda. Kui saaksid aega tagasi keerata, siis mida sa muudaksid, mida teistmoodi teeksid? Vaat siin on jälle see koht, et ma ei mõtle sellele, et kui ma saaks aega tagasi keerata, mida ma oleks teisiti teinud. Ma ei tea, see ei anna mulle mitte midagi juurde, see annab lihtsalt mulle natukene kurbi mõtteid. Mitte selles suhtes, et ma kahetseks näiteks laste sündi või midagi. Aga lihtsalt, ma ei jõua enam minevikule mõelda, ma ei jõua minevikus elada. Millised toite tavaliselt kodus teed? Absoluutselt igasuguseid. Supp,
kreppe, kartuliputru, isegi tatart ja makarone, mis sest, et need on nii-öelda vaese inimese toidud. Absoluutselt kõik, noh, ma ei tea. Muidugi paljast tatart ja paljast makarone tee ikka mingid lisandid on kõrval, aga sellised tavalised toidud, mida õhtusöögiks tehakse. Või hommikusöögiks või lõunasöögiks pudrud, mis iganes. Köögiviljad aurutatud. No ma ei tea, see tegelikult oleneb ka, kui lastel on mingi kõhulahtisuse periood, siis rohkem neid toite, mis kõhule jääd on. Kui ei ole, siis tulisid tavalisi, ma ei oska nüüd mingit kindlat küll välja tuua. Ma ei tea. Kas sa oled enda arvates hea kokk? Absoluutselt mitte. Mida on lihtne süüa teha? Ma ei tea, no hommikusöögiks ongi see sama munapuder tomati kurgiga, mida on ülimalt lihtne teha. Aga see kõlbab ka, et hommikusöögiks või mingiks vahepalaks. Õhtusöögiks, mina ei tea, mina olen viimasel ajal, minu suur lemmik on voknuudlid broileri fileega vist oli. Ärge mõgi tähele, ma käsi krutin siin, mul on lihtsalt natuke närv sees. Ega taas, ma ei tea, mis on lihtne süüa, ma arvan, kõiki toite on nagu neil lihtsama toite ala kartuli puder viineri kastmega. Ma ei tea, mis mul ema ei saadagi näiteks kartul näiteks kapsa hautisega erinevad supid, purgisupid, kas või ise teha kanasuppi ma olen teinud. Ma ei tea. Kõik on minu arust lihtne teha. Ja siin kohal on küsimused läbi. Ma arvasin, et on rohkem. Igatahes aitäh teile, et te küsisite. Ja kunagi kindlasti ma luban kogu südamest, et ma teen sama postituse, kus te saate küsida. Ja mul on lihtsalt, ma tunnistan, mul on närv kaamera ees. Ja võibolla sellepärast ma olen lükanud seda filmimist edasi. Aga kuna ma viimasel ajal tunnen ennast palju enesekindlamalt, siis ma luban, et ma teen sama postituse ja video tuleb kindlasti palju kiirem, sest ma olen plaanud, et ma hakkan ka muudel teemadel tegema videosi. Ja. Aga üks hea asi on see, et kui ma toas filmin telefoniga, siis saab mutri võtmelt seda kvaliteeti juurde panna, aga kui ma uues filmin, siis millegi pärast ei saa. Ja. Aga teile ma soovin kõike head. Nautige nädalavahetus, sest nii ilused ilmad tulevad, soojakraadid tõusevad lakke. Mina pean kahjuks tööl olema, kuid siiski ma lähen laupal, ma loodan, ma jõuan tuvile piknikule. Pühapäeval ma tahaks minna peale tööd lastega tegelikult Raekoja platsile emadepäeva kontserdile. Ja järgmisel ma tahaksin minna veel kooli, oma kooli asju lõpetada, sest kooli aasta hakkab läbi saama. Ja tahaks klassi ära lõpetada siiski. Ja teile ma soovingi kõike head ja olge ikka positiivsed. Ja suur aitäh kõigile, kes ilusaid kommentaare jätsid postituse alla. Tšau!